How often do you think about the Roman Empire? Aliquando. Hello, welcome to Rem Tene, a Latin podcast using comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. Remember that we speak twice in these episodes, once slowly with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed with no English definitions. If you enjoy this, you can support us here on YouTube by liking, sharing, subscribing, and all that good stuff, as well as on Patreon at Latinitas Animi Causa. The link is in the description. You can do so for the cost of only a cup of coffee per month, and it helps to fuel our podcast, so we really appreciate it. Of course, everything on this podcast will remain free for now and for our future. Thanks for joining us, and enjoy the episode. Sat nugarum ad rem. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Es series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas. Et hodie vobiscum nugari velim. I would like to talk about nonsense, talk about some light things, trifles. Nugari velim. Ut verum dicam. To tell you the truth, so that I speak the truth. Ut verum dicam, me multum delectat nugari, et nugas agere, nam vita brevis est. Neque semper de rebus gravibus et seriis, about heavy and serious things, de rebus gravibus et seriis loqui velim. Maxime placet nugari, iocari, to joke, iocari, praesertim Latine, especially in Latin, praesertim Latine. Multi enim sunt qui putant linguam Latinam esse linguam gravem et honestam, honorable, honestam et seriam, et sane multa gravia et honesta et seria Latine scripta sunt. Sed lingua Latina tantum est lingua. Res graves et leves. Iucundae, pleasurable, enjoyable, fun. Iucundae et aridae, dry. Aridae, magnae et parvae in omni lingua insunt. Et has res Latine ostendere nos apportet. We should, it behooves us. Nos apportet. Nam est res humana. Bene, sat rerum ad nugas. Perete omnium gentium, throughout the internet, throughout the World Wide Web, perete omnium gentium, nuber multi homines rogati sunt hoc, quotiens in septimana de Imperio Romano cogitas. Do you think? Cogitas. Quic rogato respondebo facile. Raro. Quid est hoc? Fortasse inquis, perhaps you say. Fortasse inquis. Tu, magister linguae Latinae, et rerum Romanarum, et antiquarum. Raro? De Imperio Romano cogitas? Ita inquam. Quomodo fieri potest? How is it possible? Quomodo fieri potest? Fieri potest, ut de Imperio Romano raro cogitem, quia de Republica Romana saepius cogito. Literae enim, the literature, you see the literature, literae enim rei publicae Romanae saepe, magis me delectant. They please me more, delight me more, I enjoy them more. Magis me delectant, quam literae imperii Romani. Oportet etiam me hoc dicere. Cum de litteris imperii Romani cogito, de litteris neque de imperio ipso cogito, que responsum meum? Quid vos? Quotiens vos in septimana de Imperio Romano cogitatis? Bene. Iterum totam rem dicam Calerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Es series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum nugari velim. Ut verum dicam, me multum delectat nugari, et nugas agere, nam vita brevis est, neque semper de rebus gravibus et seriis loqui velim. Maxime placet
nugari et iocari praesertim Latine. Multi enim sunt qui putant linguam Latinam esse linguam gravem, et honestam, et seriam, et sane. Multa gravia et honesta et seria Latine scripta sunt, sed lingua Latina tantum est lingua. Res graves et leves, iucundae et aridae, magnae et parvae in omni lingua insunt. Et hats res Latine ostendere nos apportet, nam est res humana. Bene, saturrerum ad nugas. Per rete omnium gentium nuper multi homines rogati sunt hoc, quotiens in septimana de imperio Romano cogitas. Huic rogato respondebo facile. Raro. Quid est hoc? Fortasse inquis. Tu, magister linguae Latinae, et rerum Romanarum, et antiquarum, raro de imperio Romano cogitas? Ita inquam, quum fieri potest? Fieri potest, ut de imperio Romano raro cogitem, quia de Republica Romana saepius cogito. Litterae enim rei publicae Romanae saepe magis me delectant quam litterae imperii Romani. Apportet etiam me hoc dicere. Cum de litteris imperii Romani cogito, de litteris, neque de imperio ipso cogito. Ecce responsum meum, quid vos? Quotiens vos in septimana de imperio Romano cogitatis, ut semper patronis nostris apud Patreon, quam maximas gratias agere volumus. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos, quotiens vos, in septimana de imperio Romano cogitatis, placetne vobis sic nugas agere nugari, nobis scaribere potestis apud Apple Podcasts, vel Spotify, infra apud YouTube, vel etiam apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribite, vel infra, vel alibi. Well, in another place, well, in other places. Vel alibi, gratias vobis agimus, quod nos loquentes auditis. Speramus fore ut hoc episodion vobis placeat. Si placuit, spectate hanc pelliculam. Placebit multum. Curate ut in proximum valeates et memento te. Rem Tene, verba sequentur.